Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, saudaraku semua, jumpa lagi dengan saya ya di channel Garan Pacul Mancing. Kali ini saya mau mencoba mancing pakai teknik ombyok, mas bro, teknik dasyaran. Kita sudah lama ini nggak ke spot ini, mungkin ada 3 bulan lebih kayaknya. Terima kasih, beribu-ribu terima kasih saya ucapkan kepada kalian semua yang selalu setia mendukung channel saya ini. Semoga selalu dalam keadaan sehat dan selalu dimudahkan dalam segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Dan yang baru menemukan channel saya ini, diharapkan ikut mendukung dengan cara like, komen, dan subscribe. Oke, tanpa lama-lama kita akan mulai lemparkan ya. Semoga ada cintanya. Oke, let's go. Itu di sebelah sana ada orang mancing juga itu guys, orang Taiwan dia, kakek-kakek. Bom sing gede, bom sing gede. Wow, bakso. Langkung boy. Langkung boy. Wah. Mundur lu. Udah masang apa sih? Belum pernah bareng ya, belum. Bongkar mau bongkar.
Tangglung boy, bah. Ya, Wong tua setrek, guys. lo emas, guys. Cilik temen, Mbah. Iris bela. Hah, dirilis lah.